Dobro vam jutro i dobro došli u našu kuhinju. Kogod držao kuhaču u vašem domaćinstvu, vjerujem da ima isti problem. Misliti svakog dana što skuhati. Činjenica je da jedemo previše mesa i da nije lako smisliti bezmesni obrok, a da nije dosadan i da ga svi u obitelji konzumiraju s jednakim guštom. Zato vas ja danas izazivam da napravite bezmesne punjene paprike. Baza punjenja bit će ova zamjena za meso. Riječ je o veganskoj zamjeni na bazi proteina graška i jackfruta kojeg prevodimo kao kruhovac. Pripravak ćemo preliti vrućom vodom, pustiti da odstoji 15 minuta, inače on trostruko povećava svoju masu. Sljedeći korak je dinstanje luka na maslinovom ulju. Malo češnjaka u prahu. Dodajem otprilike jednu punu žlicu povrtnog temeljca u prahu. Dodajem mljevenu papriku i papar. Nakon 10 minuta tekućina je isparila pa mogu ugasiti. Stavit ću 2 žlice riže iz ekološkog uzgoja i dodajem 2 jaja. I punimo paprike. Paprike ću skuhati u ovom pametnom kuhalu koji vam je neka vrsta modernog ekspres lonca. U njemu će ove paprike biti puno brže skuhane, a ono što mi je super je da ima displej s receptima i vodi vas korak po korak. Koje sastojke trebate ubaciti i kada ih trebate ubaciti. Dodajem cijeli umak od rajčice i vode koliko vam stane u staklen kod umaka. Dodajem lovorov list i peršin. I ubacujem punjene paprike. Mi koji obožavamo klasičnu punjenu papriku imamo pravo na usporedbu. Moram reći da ova vege punjena paprika može parirati onoj mesnoj verziji, da je sočna i preukusna. Čvarci su ponovno i namirnica. Nekako mi se čini da su došli na popis namirnica zdrave prehrane. Kažu da su odličan izvor zdravih masti te dobar proteinski obrok. Posebice ako odaberete one koji su napravljeni bez aditiva i bez konzervansa na tradicionalan način. Napravit ću pogačice s čvarcima. Nadjev ću napraviti od čvaraka i svinjske masti. Najlakše ga je pripremiti u sjeckalici. Pripremit ću tijesto, a prvi korak je razmutiti kvasac u toplom mlijeku. Dodajem 800 g brašna, 2 žličice soli, 1 jaje, dodajem kvasac u mlijeku, sve mijesim i čekam da se tijesto udvostruči. Skalupom ću oblikovati pogačice i staviti ih peći 20 do 30 minuta na 200 stupnjeva. Pogačice su preukusne, svinjska mast im je dala sočnost, a čvarci hrskavost.